بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Allah tabaraka wa taala ye añára jamator sáte namaz adai goríballa toufik diye diyan. Allah tabaraka wa taalar beca beci boro ehsan. Añára hámica Allah tabaraka wa taalar cukriya gorí. Allah cukriya goríle Allah tabaraka wa taala ye niyamot baçái dibo. Allah tabaraka wa taala ye formadde hondilla, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah tabaraka wa taalar cukriya goríle Allah tabaraka wa taala ye niyamot baçái dibo. Nacukriya gorídde óile mosala beci boro. Aijja añára tofsiror dorosor mazé hoddúr dai foóñsi gái. Allah tabaraka wa taala ye formadde, أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taala ye hoddúr doriyar mazé moijjé de sis tuáñralla halal. Doriyar mahluk, doriyar mazé zeto dhoilla asé, zinottú niki muinna dat nái, hái fare de héndilla dat. Zen niki kuñir. Kuñirore hái no fare de kiyólla, muinna dat asé de tolla. Lakin kiáñrattú zedde niki wa wa muinna dat ibá nái, muinna dat ibá zedúnottú asé, nab buli hoó. Insánor datot foóila dunú hoó de sanaya, baade dakottú asé de hoó de rabaiya, baade muinna, muinna uottú duwai, nisottú duwai, inore hoó de nab. Bagottú muinna dat ín asé, bag hái no fare. Héndilla kuñirottú muinna dat ín asé, kuñirore hái no fare. Héndilla ciyal insánore hái no fare, insánor gusto hái no fare, kiyólla muinna dat ín asé de tolla. Tóile muinna dat sára zin niki doriyar mazé asé, ín beggún hái fare. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم. Mas ek zobanar mazé cókti wala sis táikkil. Honó biyaram nái. Hoto maincé biyaram maincé kessú hái no fare, illa mas hái fare. Mas hái fare mani, gaa uñtani biyaram asé, hasasiya asé, rainsa mas hái no fare. Ar hodúne hoó de añárattú ende hasasiya asé, sóolor gusto hái no fare. Hoi no fare, sóolor gusto háile gaa uñta de hasasiya asé de naki hoi no fare. Ite aró beggúnottú beci háito boi. Baade hoó de añí sóolor gusto hái no fari. Almuhim, mas tuáñralla yó, musafir ókkolalla yó. Walakin ehón gudar mazé zin niki mas ól banar, héndilla hodún sis deikké de añí Allah, Allah ye maf gorók. Hodún maincé dóla gam hodún asé, hade gam, manúic háiyore biyúñc ói zagói de, corabor dilla gam. E faní ín loi zaiyore gudar fanír mazé dháli di. Kiyólla? Hoó de mas háraf óile fán. Hátta masor edde corab hábar. Hoó de insánore corab no háibolla Allah ye mana goijjé de, lekin masore mana no goré. Kuráiye lok hár, insáne lok hái no farer. Tóile lok hár de kurái ba insáne hái farer, tó corab há de mas ibá insáne hái no faitto. Eto dhoilla bahana ól bair gorí, kiyólla? Beci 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 fare fán. Wakiar mazé aile hotá yián sóiyi no. Allah tabaraka wa taala ye corab banoinnalla háram, ficoinnalla háram, kinoinnalla háram, añçoinnalla háram, besoinnalla háram, hoóinnolla háram, ar zonor háboinnolla háram, bari doinnolla háram, beggúnolla háram. Tóile cárabor mosala aiccé de óile alatul háram. Lakin ehón Allaye hoódde doriyar mas ól. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Sayyara mani kafila ól. Musáfir manúic zargói, kessú nái, mas sair hái fare. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Hoódde eram finne de maincé, eram wala maincé cíkar gorí no fare, walaw zodi Mokkar baáre dóliyo. Toban, Mokkar baáre, hududor baáre óile, cíkari gorí fare de hodún januar ól asé, hoitor ók, sóol ók, óroin ók, ín cíkar gorí fare. Zodi honikiyór hók no dile rastat de óile, amma honikiyór gírar bútore asé de óile no. Lekin eram finne de manúic íbaye Mokkar mazé kessú cíkar gorí no fare. Toban Mokkar mazé hodún hoitor asé, hodún maincé hoóde ín bibi Fátimar hoitor. Kiyólla? Fátima radiyallahu anha, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfua Fátima ín Mokkar mazé hoitor falito de tuñí dekkíla né ki suge? Hoóde no, héramor hoitor zedún asé, beggún bibi Fátimar hoitor. Fátima radiyallahu anha tái uggúa hoitor edde no fale. Hoitor faille de no aiyó, la sabutot asé, wala hadisot asé, wala Kuranot asé. Tuñí ibá hontú ainno? Aró kissá hoóde hondilla, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam Jabal Suror mazé ze garar mazé dekkíl, gara híbar mazé bibi Fátimar hoitor aiyóre ki banai diyé, zal banai di félaiye, héçe hoitor asé de, hétolla bóli mucrik ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamore no deká de. Toban kissá yián la jumla wala tafsil wala kessú sóiyi. Yani kissá yián sóiyi no. Gara ibá kúla dekkíl. Kúla dekár mazé no dekón, yián Allaye basai loiyé de Allar kudurot. Lekin hoitor aiyóre zodi naçi di félai dile no dekíle yián Allar kudurot dehá no za. Hoitor naçi diyé, hétolla dehá no za deri. Walakin bil waqi, la hoitor dekkíl, wala hono kessú dekkíl. Ín héramor hoitor maruf, ín bibi Fátimar hoitor no. Fátima radiyallahu anha tái de hoitor ín no faleyo. Hoitor ín loi hono elaka nai. Tóile héramor hoitor ín zodi héramor baáre faiyé de óile cíkar gorí fariyum né? Naam, cíkar gorí faribá. Toi héramor bútore faille de hoitor zogora ere hái fare né? Ken hobo eno? Hodún maincé faille de hoitor fale tuta, hoto dhilla tuta ól. Ekzonor góror mazé tuta uggúa hontú uri aile laha mari, norom ói giyé, tará loiyóre fizarot gólai diyé. Bínna bóle hoitor íbaye nera dibálla. Hakku, hoitore hoóde, hakku, dada, nana, beggún hoi fela. Yawa, hoitore hoóde. Óite fare hoitor íba Arbir górot fala noil, Barir górot fala noil. Beggún hoi fela, ilen dorza kúli diya fore. Dorza din ke din kúli no de, tutaye keén goijjé, foór beggún háriyaré keén gorí félaiye, foór sára ói giyé. Tutattú de hondilla guccá. Tutaye aile hamaijjé, tutaye hakku dhake, nana dhake, dada dhake, yawa den hoór. Tutaye edún hotá ín zanen, ze górot ki. Almuhim tuta ók, hoitor ók, zibá fale de ciz asé, tuñí fale de hoitor zogora fare né saile, awwalan kura zogora fare né. Kura yusannaf minat tuyur naki kura minat tuyur? Kura ki ure, ekkán gori ure de bana. Lekin fak zedin ki estemal gore, kurare hoóde minat tuyur. Hétolla age hoitó de, hoitor urer, ol duri. Jamal urer, hoile ar no tule no, ya hot tula fore. Kiyólla? Giya diyare, hoppa gari diyare jamalor urar. Agor zamanat no uril de. Ehón jamal Mirzar Rahman loi zaile jamalor ure ure ane. Lakin kura urer, felan kura urer. Tóile kura minat tuyur, hoitor minat tuyur. Ziba tuñí tiañ di kini loiyo, falot di giyólla háibolla, híba tuñí zogora hái fariba, óile Mokkar bútore óile. Lekin ziba dóijjo, rastat dóriyaré, fizara gola diyo, híba Mokkar mazé zogora no fariba. Kiyólla? Híba hurriya, azadi fai, tuñí dóriyaré, fizarat gola felaiyo de hétolla. Te azadi ziba niki fizarat gola felaiyo, híba tuñí Mokkar zogora no fariba. Lakin ziba niki tuñí kini loiyo de tiañ diyaré, ar tuáñr fizarar bútore óiye de, tóile tuñí íba háibolla. Zeén niki sóol uggware hábaiyóre, bolai baade zogoraiyóre gusto hái, kuraiyó héndilla, hoitoró héndilla. Eram finne manúic íbaye no faribó de. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taalare dhoraiyó. Hondilla Allah? Ze Allaye tuáñra beggúnore zoma goríbo de ek moidanot, hácoror moidanot. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام. Allah tabaraka wa taala hoó de Baitullah yián qiyaman linnas. Qiyaman mani Allah ek zagat hoó de añára qiyaman cúndor gorí buzíballa. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Ken amwal qiyaman? Thiañ foicá no tákile Allah hono kessú nai. Thiañ tákile tuñí miya, faisa dekho, tamacá dekho, thiañ dile beggún dekíba. Tóile thiañye zeén niki beggún gorí fare. Tóile Baitullah yiáno héndilla thiañttú mara boro aró. Hondilla? Rosul sallallahu alaihi wasallam ayat ibá buzíballa cúndor gorí añáráre hoó de. Fura zobinor modé manúic zetodin gom táibo, bála táibo, hotodin? Zetodin niki Mokkawalaye Baitullare tazim goré. Zodi Mokkawalaye Baitullah tazim gorá eri de félai de óile, háñzai félai de óile, fura zaga zobin yiánot musolman zedún asé beggúne ek zaga fiça háibo de. Kiyólla? Mokkawalaye Baitullare tazim no goré de hétolla. Ó bái, ene Baitullah añárálla buli tiya, beça, neça, gúm beggúnolla asas. Ó bái, ene ziyada de añára nuwas fori de Mokkar ikká Baitullah. Hoboror modé dofon óile sina hoigga Baitullar ikká. Hoborottú uçíle Hajar al Aswadore suma diyé de lillah, manúic ibálla Hajar al Aswade gobá dibo kiyamotor moidanot. Tóile Baitullattú insan musolman azor ói no fare. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Maincólla zindigir asas gujjá Baitullah. والشهر الحرام. Bosórot Allaye sairgúa haramor mac banaiyé. Sairgúa haramor mac inor mazé jahiliyotor maincé dá mac inor hurmot goittó, hefazot goittó, dam dito. والهدي والقلائد. Hadi, zibá niki haziye kurbani diba. Kalaid, zibá niki kurbani dibo dibare rosí binai dito sahaba ókkolor zomanot. Rosí diyare zuta wani dito. Kiyólla? Ibá kurbanir ciz. Daile giyó ze ziyót fai yót zagare hái felaibálla. Halas, ibá kurbanir ciz. Alamot dito. Hétolla alamot ól zedde niki añára ehón no dir, diyane alamot dito. Ekkán diki cukka diyane to haçi dito. Lou sou zai boilla. Fuk beggún baáre zagói kurbani dibo dibat, arekkán rosí finai dito. Diyane alamot ín zedde niki no dir, tóile zedde niki haji aiyóre, Allah 100 uñth zagarain hoiyén, abciren hoiyé, haji giyé din aiyamot besa cúru ói di. Kiyólla hono alamot nai de hétolla. Lekin alamot ín dai de. Hono giyé du besa, tin besa di no faitto. Ehón hát besa dode. Allah maf goró. Tóile Allah hoó de, والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Yián zano Allah tabaraka wa taalaye asmanor mazé ki guzoredde, zobinor mazé ki guzoredde Allah tabaraka wa taalaye hoi fare. وأن الله بكل شيء عليم. Allah tabaraka wa taala hár maincór, hár mahlukor zehénor mazé, dilor mazé ki guzoredde, ki fakkadde Allaye hoi fare. Aijja ekkán asibi, sura ibá kamil furai felaibálla mone hoór, fari náki no fari, hoi no fari. Sai aijja kissú muhtasar hoi zai. Yáni tofsir añárar manhaj dekíle uggúa ayatore hoto mikká tuli zam. Hondilla hoto mikká mani bol kéla de eçe, Uggúa há zaibo hoto mikkátu dahá. Ayat ore hoto mikkátu loizam cúndor gorí buzíbolla. Lakin aijja ekkán serious zai, sura fúrai félaibolla. Guccá no yíanot. Aijja añárar farar mazé en zoldi ká giyé no hoó fán hoi félai de golotti. اعلموا أن الله شديد العقاب. Yían yad raikkó, Allah tabaraka wa taalar azab boro de yían. Ze manúic ói ador gorí maincóre faní diyó, manúic íba hé ador goríyaré golocí namot loi félo. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Allah tabaraka wa taalar azab boro, rahámot boro. Allaye sáza zen doro de, héndilla rahámot beci de. Tóile Allar gozobore dhoraiyóre burai hamot no aiccó, aiccó de óile Allattú maf só, kiyólla Allar rahámot mogfirot boro de hétolla. ما على الرسول إلا البلاغ. Rosul ól, nobi ól, ítarar ham óiye de foóñsai don. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Amma maincé gale baáir gorér, dilor bútore rakér, yían hone zane? Allaye. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Manúic uggúaye hoódde, ya Rosulallah, añí dhoóñr córabi codor táikkilám, córabor uggúa dhoóñr codor táikkilám. Ya Rosulallah, ehón añí touba goijjí. Añí to thiañ ín zóredde héndilla thiañ. Beggún córab beci amaiyé de thiañ. Toi iín añí zodi aró sódka goríle iínor súab faiyum né? Nobiye hoódde, hé thiañ ín beggún sódka goillé uggúa mucár fak fán noóibo. Ya Rosulallah, edún sódka thiañ goillé kessú noóibo? Edún thiañ íne kessú nogoríbo. Toi ín keén goríyum? Thiañ ín ehón añára keén goríyum? Zedún maincé háramor fucá hamaiyé, odode furai félaiyó Allar rastar mazé, súab nofaileyó guná gán óile noór tuáñttú. Ezzone ekamot zodi gorá nofaré, taré kessú musaada goró. Farar mazé uçí nofaré, rasta báñgi giyé de, kessú musaada goró. Tuñí ham sódka goríba de, sódka súab nofaibá, kiyólla? Hamaiyó de fucá ín háramor fucá de hétolla. Lekin súab honnán faibá? Maincé cúk fadde, zaibar cómot uçíbar cómot dua goríba de yían faibá. Súab héçe de yían noní. Ezzone rasta banai diyé, rasta banai diyé, yían ekkán thiañ foicá hóros goródde noní. Toi hé thiañ súab nofaibá tuñí. Lekin honnán faibá? Manúic uçédde, aijja uiththé, hailla uiththé, foór uiththé, toccú uiththé, uçédde ítara cúk far, aram far, keén hoór? Allah ijja hé. Tóile beggúne ehón manúic zedúne niki héndilla hamot asé, thiañ foicá ín hóros gorér, beggúnor súab honnán saádde, ze uçíbar cómot maincé cúk faibo de híba saádde. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla zeddin ki juab diyé, Kuranor ayat ól amar. Allaye hoódde, قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Hóbis zodi aré beci óiye de óile, tuáñttú kúci lagedde óileyó, hóbis odda bála fúañ no, hálal odda háram fúañ no, hárami fucá zodi hamaite hamaite bilding doccán bainná de óileyó, hálali fucá loi sónda ekkán bainná de yían loiyaré doccán bilding ín loi fúañ no. ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب. Ó akol wala bonda ól, Allah tabaraka wa taalare dhorai zaiyó. Akol wala bondare ke hoór? Yani, hamabar cómot hálal hamac, háram no hamac. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Allare dhoraile kamiyab ói faribá. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Ó imandar bonda ól, afáçi zafáçi sual ól no goijjó. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Hodún maincé olfatáre sual ól goré. Juab hondilla? Ezzone hoódde, "Ya Rasulallah, añár uñthgúa háñzi giyói hoçé?" Ar zone hoódde, "Ya Rasulallah, añár baf honnúa?" Ar zone hoódde, Rasul sallallahu alaihi wasallame hoiyéra, "Hos foroz óiye." Tóile manúic uggúa idiyé ere hoódde, "Fottí bosór né, ya Rasulallah?" Tóile Rasul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Aññí zodi ere fottí bosór buli hoitam, tuáñrar uore fottí bosór foroz óito. Aññí ziyán no hoi, tuáñra yían kiyá sual goró?" Tóile Allaye Kuranor ayat ibá nazil goijjé. Só ehón Boni Israilore Allah tabaraka wa taala hoiyé de goru zobo goró, hondilla zobo goráitam, boc hondilla, rong hondilla, ham hondilla, zeto bec sual gorer, heto bec faser. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Hodún ciz sual goró, lekin juab dile ken lagibo? Tóile yián kiyólla sual goró? Ezzone maincór muúntu tíyai hoódde, Rasul sallallahu alaihi wasallamor eddin beci sual gorér, nobiye guccá gorí hoódde, "Wallah, aziya tuáñra añáre ze sual goríba goró, aññí juab diyum." Guccá gorí hoiyé de yián hodún sáhaba ókkole no buzé. Manúic uggúa tíyai ere hoódde, íbar nam Abdullah. Hoódde, "Ya Rasulallah, añár baf honnúa?" Hoódde, "أبوك حذافة, tuáñr baf Huzafa." Baf Huzafa de yián age hoi no fare. Tóile hé cómot Hozorot Omar ibn Khattab ot faiyé. Hozorot Omar ibn Khattab uçíyaré hoódde, "رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا." Ya Rasulallah, aññí tuáñttu maf sai. Ya Rasulallah, añára Allar uore iman raikki, tuáñr uore biccác raikki. Ya Rasulallah, tuñí añáráre yiánor mazé maf gorí do. Tóile bec sual gorón, ahyanan notija de asé boro. Tóile Allaye hoódde, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن. Hoódde Kuran nazil óibar cómot, one tuáñrar mosala tuáñrar hañsé boyan óibo, tóile tuáñra age age zaibolla no saiyó. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم. Tóile yá sual goijjó na. Allaye hoódde arek zagat, ar hodún koumor, قد سألها قوم من قبلكم. Tuáñrar agottú hodún manúic ókkole endilla beha sual ól gorí zail. ثم أصبحوا بها. Yíanor zoriya tará gunárit fora foijjé, taráttu sintat fora foijjé, taráttu kufurit fora foijjé, taráttu cirikot fora foijjé. Kiyólla beha sual goitte goitte manúic ibá onekkán beha ói zagói. Endilla beha sual uggúa deikké de, hoódde Allah tabaraka wa taala Hozorot Adom aláihis salamore foida goijjé de, zobinor mazé eribálla. Keén beha sual só. Hétolla héndilla sual gorér na re. Hozorot Umar ibnul Hattabe háne fiça di. Hoódde Allaye Adamore foida goijjé de zobinot eribálla. Jonnotor mazé eijjé de hoddin Allah. Tóile Adamor golot loiyaré jonnotor mazé, jonnotottú bair gorí di félai, endilla ekká hotá aá foijjé. Allaye dosórot foida goijjé de zobinolla. Na, Allah tabaraka wa taala foida goijjé de dosórot mazé zobinolla. Lekin Allaye diyar mazé hoçé diyé? Jonnotot diyé. Hodún manúic ólor sáñza dóra, masalan, aññí modorasar mudir, masalan. Misal hoóidde. Fua uggúaye cóitani gorér, ar ustad uggúaye garáizori gorér. Aññí hoóidde ustad ibáre ibá, iyót dostok do, ar moto garáizori goríle tuáñra modorasáttu neelai diyum. Híte dostok ó diyé, thík ó diyé. Misal, saáidde ódde garáizori goijjé. Ehón añáttu mone hoilé neelai di farir, mone hoilé aññí habos agóre neelaiyóre yalla yalla maciya no hoi farir no. Modorasát rakí farir. Ehón dóro, mudiror hotá ká hoitám. Hoó maincé ekama sára fua ehón hókumotor modorasát fonná foré. Ekamar mudda fúrai giyói, hókumotor modorasát asé. Lekin nizame mane né yián? Nizame no mane. Nizam sailé fua ibáttu neli zagói no foré? Foré. Te modorasár mazé raikké gá, Allar rohomot asé de hétolla. Te tuñí talac no goijjó yián. Yá yó Adam aláihis salamore Allaye jonnotor mazé raikké, zobinolla foida gorí diyó. Lekin jonnotor modde to raikké dé, endilla beháñs wal tuáñra cíkaiya hone? قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. Hínor zoriya maincé to kafer ói zagói fare. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Arobor bútore hodún tobiyot táke. Bahira hoó de íba hondilla? Bahira hoó de íba honó uçóttu fañs moto só óiye de óile, ahéri uwa morot fua de óile, íbar nam tuwai félaiyé de Bahira. Honó uçóttu fañs moto só óiye, ahéri uwa morot. Yáni honó uçóttu fañs moto óiye, ahéri uwa morot fua de óile íbar nam Bahira. Tóile ín ki goittó? Íba yala, la insánolla hálal, wala honíkiye sóri faribó, wala íbar dud honíkiye hái faribó, wala íba besi faribó, wa innama kiyólla hoó de íba kurbani di félai de añárar bútolla. Tóile íbar nam ki nam? Bahira. Allaye hoó de añí córiyotor modde ín no banai. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة. Saiba mani, saiba añárar Mokkar modde ki hoó? المال السائبة تعلم السرقة. مال السائبة تعلم السرقة mani, ezzone añárar duanor modde gór raikké, honó sual adda goittó no fari. Tóile añár sur boni giyé goi dé, añár háliga duc nái. المال السائبة تعلم السرقة. Añí sur no, lekin añáre sur cíkai de hone? Endilla hísab gorá thiañ hodún félai de, añí ziyán hoi añí biccác za. Tóile añí uggwá thiañ entú gola félar, entú thiañ gola félar. Añáre cíkai hone? Híde hísab no goré de yíane cíkai de. Lekin ítará saiba nam diyé de, jahiliyotor zobanar modde mucrik ókkole ki goré? Hoó de honó uggwá manúic loráittú basi ai faijjé. Ze uñth loiyaré lorái goittó zai, uñth íba ítarar bútolla kurbani di féla. Ajib halot no né? Hoó de uñth uggwá kurbani di félaiyum añárar bútolla. Kiyólla? Hoó de loráittú basi ai faijjé de etolla. Aw, biyaramottu Allaye gom goijjé, lekin tará bútore uñth uggwá kurbani di félaiyé. Hítara zodi bútolla uñth kurbani di faijjé de óile, añára Allalla kái di no fari. Lekin hítara de de hondilla zogorá no. Híba dur deri di félaibo. Híba ma alamot dibo. Híte óite fare maincór gór báñgi félaibo, maincé uldha aró nize buzí loibo. Kiyólla? Híba hítarar bútor. Híbare honíkiye no bazi dibo, Alla honíkiye aziyoto no bazi dibo. Tóile Allaye hoó de, ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة. Wasila mani hoó de uñthni. Foila moto só óiye de. Zer foil. Héndilla ar moto só óiye de yó, ódode uñthni. Hoó de yían Alla buli, hoó de ibáre eri de félo. Dumotto zeéne niki uñth uwara-uwari, uñthni uñthni óiye, tóile ibáre eri de félo. Wala ham, ham mani hoó de uñth, selaya. Selayattu fua óiye, fuattu fua óiye, sela, sela. E selayar natiye zodi are halas, hoicce ói giyé de óile uñthor bútore, uñthor mortebat, tóile dada ibá keén ói zaiboi? Azad ói zaiboi. Ibáre honíkiye fiçor uore no boibo, ibáre honíkiye honó hamot no loi zaibo, ibá ki ói giyé goi? Azad. Halla? Hoó de ítarar bútolla. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. Allah tabaraka wa taala héndilla boratol no bogora. ولكن الذين كفروا, kafer ókkole, يفترون على الله الكذب, Allar uore misá hotá ól banai de. وأكثرهم لا يعقلون. Aksar kafer ól ahol nai fani tarattú. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول. Ya subhanallah. E kafer ólor de honó uggwá maincé en hoiyé de buli. Ó bái re bái, ekkán ayat aiyóre tuñí loi añí loi duiyór hotá hoói na. Ki hotá hoitá? Hoó de Allah, de Allar Rosulor hotá hoibálla. Kurane hondilla faisala goré de, hádise hondilla faisala goré de, yián ekkán buzí loi na. Buzón no báiyain ól? Kaferore zodi musolmane en hoilé, ó báiyain ól, Kuran hádise zeén hoóin faisala kaferore hoilé, kafere ki juab de? قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Ó de añára to tuáñrar gín no lager. Añárar maa bafe zendilla hoiyé, añárar murobbi ólottu zendilla faiyí, añára hé rasta mozin soli zaiyum, añára to tuáñrare no lager. Ibá kafere diyé de juab. Honó musolmane dibo né juab ibá? قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Añárar maa bafe cíkai diye, añárar baáre kessú no lager. Tóile Allaye juab de de. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Tó tuáñrar maa bafe zodi kessú no zane de óile keén óibo? Hé, añár maa bafor golot no goris. Wallahi waka. Keén añár maa no zane, añár bafe keén no zane? Hoó tuáñr maa bafe fori no zane, hoó de fori no zane, lekin fori zane de ítarar ustad. Ín kafer ókkole hoiyé de. Ín honó añára hoói né. Añár maye, añár bafe ziyán hoiyé yían hámaha sóiyi. Tó tuáñr maa bafe fori no zane de óile keén óibo? Hoó de forinnar ustad. Tó tuáñr maa bafe zodi fori no zane de óile, buzíyo no zane de óile, cíkiyó no zane de óile, tuñí cíko na? Hoó de no, ze hamot añár maa baf tákile, hé hamot añíyo táki. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Toban hodún bái, ende añárar ede musolmanor bútore hoó no, añár bafe zikká añí ikká. Endilla zodi góror modde bafore mainto, fua ibare matár uore loi foitto. En formandari fuain beci hom añárar ede. Lekin añár baf zikká añí ikká hoó de mane hoijja dibálla. Lekin bafe en hoile, ó fut ekká duanot zasé né hoile, tuñí zo, añáttu thaim nai no. Ó fut ekkán ham gossá na, ó fut tui gari sola zanos, more ekkán bára dise na, ó baade ede beci zam ane, tui 5 thaim beci diyaré zo, mui loi zai no farim. Hídiye hoó de hoijja dibar cómot, añár bafe zeén hoó en. Hoijja roktor modde niki sinot de bana. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Toban ayat ibá nazil óiye de awwalan Rosul sallallahu alaihi wasallame Uman, bilad Uman ikká uggwá manúic de feçáiye dawot dibálla. Tóile manúic tuáre hoó de, ya Islam, Islam no ano de óile jiziyot, tekcó do, no do de óile lorai. Tóile manúic ói Al-Munzir ibn Sawa, tar nam, bilad al-Bahrain, bilad Uman, inor amir tákkil, hákim tákkil. Tóile ibá juab de de, ya Muhammad, añí thiañ dim, toi Islam no ainno. Te nobi Arob moto diye habas. Sithi diyaré hoó de hondilla, Arob zedún asé, beggúnore teluwar. Imma Islam, imma teluwar. Yahudi, Nasara wali itaralla ektiyar de, tuáñra Arobolla ektiyar nai, tuáñra to hama ya Islamot gola foribo, ya teluwar, tuáñrar gordanot. Tóile itara en hoiyaré beggún Islamot goille goi. Goille munafek hodún asé de maincór bútore, hítara hoó de, "Ó, hín uggwá bisar né." Bilad Hajar hoó de, Ahsa zaga ziyán asé, eçe hodún Arob tekcó dil. Itara Arobe tekcó di farer, utara Arobe tekcó di no farer, ín de monzakka din. E munafek ókkole hotá hoó cúru gorí félaiye. Tóile Allaye hoó de, يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. Tuáñr nofsóre tuñí hefazot goró, tuáñr sual Allaye tuáñttu goríbo de, ar zonor sual tuáñre nogoríbo. Tóile ibá sabab nuzul Allah. Lekin ayat ibár ekkán gorí baár mikká neilí. Baár mikká neilí mani, ezzone hoódde aziya mosjidor mazé juab faiyí, bicí cúndor juab faiyí. Farar mazé yó carab besódde aññí dekír. Allaye hoódde, "عليكم أنفسكم", aññí nuwás forí nil, carab biyari loi añára honó elaka nai. Ezzone hórafi gorér, honó elaka nai. Aññí gom nil, halas, "عليكم أنفسكم". La, moudu endilla no. Mosala tuñí age dawot do. Tuáñr dawot no manedde óile, ódde dawot diya táko. Lekin ítarar uore gozob no lamaiyó. Boddua no diyó. Tarár loi maramari dóradóri no diyó. Fiyasor sála mari ókkore, alugula sála loi mari ókkore, ekká hanot golai félaiye. Manúic uggúa nuwazor októr modde alugula besat táki. Wakiya kissá, añárar koumor kissá. Hoódde, azan no fúno, nuwaz foitte no de, kiyólla alugula besa foredde? Alugula Allattú no beci óiye de né? Hé, zettó niki zettó guccá uiththé de. Alugula Allattú no beci óiye bóli to tuáñre no hoó, lekin alugula tuáñttú no beci óiye de. Añáttu no beci óiye de hoó, Allah, macállah, boli mikká asé. Alugula sála hoggúa dóri tuli, mari ókkore biyús gorí félaiye. Yá baade zai 2000 tiañ di elaj goijjé goi. Cén dile uggúa dawot asé né? Hétolla Allaye hoódde, dawot do, no mane tuñí hoziya no goijjó. Tóile ó Allah, añár dage jiran uggúa asé de nuwaz no forer, hér homottí de maramari no diyó. Há, tuñí gom óile, híte gom no de óile tuáñr sual Allaye tuáñre goríbo, tuñí dawot diyó de óile tuáñr uore ar honó musibot nai. Hítar sual hítare goríbo. Lekin age dawot do. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا. Beggún to Allar hañsé aá foribó. فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah tabaraka wa taalaye bálai honnúa, burai goijjé de íba honnúa, hórafi goijjé de íba honnúa, bálai ham Allalla goijjé de íba honnúa, beggún Allaye kiyamotor moidanor modde dahái dibo. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت. Duwá manúic, uggúar nam Tamim ad-Dari, ar uggúar nam Adi ibn Zaid. Itará dunúzon uggúa musolmanor fuañti musafir óiye de. Toban itará yó aijjó ful musolman no de októt. Tóile zaibar cómot manúic zibár fuañti zar, manúic zibáre moutor cokkor berai dóijje. Honó musolman nai, itará musolmanor farar kinare asé, lekin itará yó musolman no aijjó. Tará yó aijjó kolma no fore. Tamim ad-Dari muntu zaiyóre musolman óiye. Tóile aijjó musolman no de októt. Tóile manúic zibáre zedde niki moutor cokkor berai dóijje. Ó bái, eén hodún maincé eén hoór falla mone mone. Yá akhi, musolman rastat mori zargói de, zanaza foribálla manúic nai. Imam al-Bukhari, Imam Bukharir kitab aijjó foridde no añára. Bukhari Corif hoilé manúic hondilla biccác no ni. Zanaza foráiye de bana tinná maincé. Fitnar októr modde farattú neilé rastat giyé de, héçe mori giyé. Dofon gorai félaiye tinúa maincé zanaza foráiye. Eén no hoiyó de zanaza háde beci óiye, héramot loi zaiyé, tin tala, sair tala maincé nuwaz foijjé, direct jonnotot. Farar mosjidor modde ainné tinná sairgá maincé zanaza foijjé de, direct jahannamot, eén no hoiyó. Héndilla óiye Imam Bukhari jahannamot zagói foitto. Kitab íba to foóñsi zagói foitto. Hétolla beci manúic ón yián bocárot sóiyi, lekin zoman no, hámaha no. Toi manúic íba ehón rastat mori zaitó sa, toi manúic íba ítara dunúzonore hoódde, añár tiañ foicá edún, añár sompotti endilla, añár fuain eçé eçé asé, iín zaiyóre tuáñra foóñsai diyó. Modinar mazé táke de manúic beggún ek fara. Toban yián óiye de kiyólla, Allaye hoódde aslan musafir beci soforot zade manúic íba wosiyot lekíyore rakí diyó, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde wosiyot lekí rakí diyó. Hoói no fare har mot hotún ódo. Añáttu tiañ hodún asé, añáttu maincé hozzo hodún far, Añí hattú hattú hozza fai. Añí morile keén keén goittó mone, dito mone hoór maincóre beggún lekí rakí diyé. Morile baade wosiyot yián nelai fare fán. Toi manúic íba wosiyot yián no leke, ehón zeéttu niki mori zargói, itará dunúzonore beggúnore buzáiye. Itará zeén buzái diyé Modinat aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallame sóon goráiye, sóon goijjé. Uggúa bazu tákkil, misla hoddilla. Hondilla, rufadda cúna miyal. Bicí moónga. Zubba kamil jisim. Misla hoddilla. Hoóro, recómo, héçe cúna yó asé, héçe rufa yó asé. Ibá lukai félai dunúzone. Tóile manúic íbar fuainde hoódde, añárar bafe tó endilla zubba uggúa tákkil. Hoódde añára hoói no fari, añára no dekí. Sóon gorí hoó, nobi hoódde sóon goró. Hítara sóon gorí hoór, wallah billah tillah, añára hoói no fari. Kaferor sóon kobul gorá za niki? Naam, kaferor sóon kobul gorá za, kiyólla no zaibo? Ibá sóon gorí hoódde né halas. Bisar októr mazé sóon gorí di hoór, ítara badar manúic nái, hítara tó sóon kobul gorí loi, tóile bazu híba eri di félaiye, aró beggún loi félaiye. Tóile hook mac baade bazu íba Mokkar mazé ezzone finné de dekké. Hítara aiyóre fuainde aiyóre dóijje gái. Bazu íba hoçé faiyós? Hoódde Tamim ad-Dari loiyóre, Adi ibnu Zaid loiyóre tará dunúzone bessé de. Dunúzone aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoiyé gái de, ítara aiyóre, "Ya Rosulallah, añárar bazu faiyí." Héen hoói bazulla buliyóre, gobar hodún loi zai Mokka zaiyé hojja goijjé goi. Héndilla uite hoódde añí kini félaiyí. Lekin gobáye hoódde hondilla, hoódde dunúa añára sóon gorí hoódde bazu ibá itarar bafor. Añárar gobá hók beci, kiyólla? Añára siní yó, añára musolman ó, añára farailla yó. Tóile ítara híyanot goijjé, bazu de féla, tuáñr tiya tuñí ítara usul goijjó. Héndilla ói fare né? Tóile ehón ayator mazé aiyé. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت. Moutor októr mazé, حين الوصية, wosiyot haré goríba? ذوى عدل منكم. Duwá bála bála manúic saiyóre wosiyot goró. Toi duwá bála manúic no faide bóle musafir añí. أو آخران من غيركم. Tuáñrar dinot no óileyo bála manúic sailó. Tui ehón ítara bála aslan nái yó. Tóile tará duzon asé, duzonore wosiyot goijjé. إن أنتم ضربتم في الأرض. ضربتم mani سافرتم في الأرض. Musafir. فأصابتكم مصيبة الموت. Moutor cokkorot dóijje. تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله. Dunúzonore sóon gorór, إن ارتبتم, cóba óiyerar, لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى. Wallah, billah, tillah. Allar waste gobá didde, añára duniyar honó moksód saiyóre no. ولا نكتم شهادة الله. Gobáre añára cúbaiyó no rakíyum. إنا إذا لمن الآثمين. Gobá keéngorí loiyum de Allah añárar cíta. Gobá loiyum de, sóon keéngorí goráiyum de, endilla goríya. Hondilla? لا نشتري به ثمنا. Duniyar honó moksód no kinir añára gobá diyaré. Wallah, billah, tillah, kosom aiyóre hoódde. Añára gobá didde, duniyar laf loibolla no. Yián ekkán. Dui lombor, ولا نكتم شهادة الله. Gobá añára hoói fari de cúbaiyó no raikkúm. Cúba rakídde óile, إنا إذا لمن الآثمين. Beci guná óibo añára gobá cúba rakídde óile. Ai, itarar gobá kobul gorí no, itara eri de féli. فإن عثر على أنهما استحقا. Sáat diyar baade bazu híba huzur faiyé. Itarar dilla hálot dilla ar ke feribo. فآخران يقومان مقامهما. Ar duwa bála manúic, biccác wala manúic, farar mazé siné de endilla manúic zaiyóre gabá dibo goi. فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. Foóila duzone gabá dil de, héndilla gabá dibo goi. لشهادتنا أحق من شهادتهما. Añárar gabá foóila duzonor gabáttun aró hók beci. Foóila duzon honnúa? Zetará niki añára bazu no dekí, hoói no fari buli hoiyé. وما اعتدينا. Añára gabár mazé dhahathi no gorír, bolazuri no gorír. إنا إذا لمن الظالمين. Gabár mazé thanathani goijjí de óile añára beci zulum goijjí fán óibo. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. Tóile zodi héndilla honó gabát fáisala ói zaigói baade, farat honó bisar goijjé, masalan, bisaror mazé farat aiyé, añárar farat. Honó bisaror mazé ezzone hoódde garí yián aññí no sur gorí, tuáñrar góror mazé aññí no goli, tuáñrar battani ibá aññí no sur gorí. Wallah, wallah. Tuáñr sónge de no gorí. Baade battani ibá faiyé rastat. Hítare dóijji. Ibá hattú kinnós, Allattú kinní di. Te bisar hondilla, folanare dóro goi direct no. Ar duwa gabá ano. Tuáñra dunuzone gabá donne, battani ibá añár de. Ói. Tuáñra dunuzone sóiyi gabá donne, añár de ar ói, añára gabá di, tóile yá bisar goró. Noiya gabá duzon di duwa. Hítarar edda loi. Ó sureyar edda loi. Ar honíki gabá di hítarar edda loi. Hítara de ar no aibó. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. Kiyólla? En no fán, hodún hók gabár zoriya, sóolor zoriya házi giyé, illa no fán. Hodún hók házi zar goi de sóolor zoriya. Ezzon hoódde, "Allah, sóol goijjé, halas, furai giyé." Te añí suke dekkí de no, faiyí de no ni, zai loi giyói na. Ó bái, ene Allah tabaraka wa taala hoódde ni ayator ahér, "واتقوا الله واسمعوا." Allaré dóro, Allaré mano, Allaye fásik ókkolore hemayot no goré, basai no lo. Tóile gabáre cúbai rakón fásiki ham. Gabár mazé misá hotá hoón yián fásiki ham. Surai gorón yián fásiki ham. Dhahathi gorón yián fásiki ham. Bisaror mazé thanatani gorón yián fásiki ham. Endilla zodi añára gorí de óile. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Allah tabaraka wa taala e kiyamotor moidanot nobi ól beggúnore zoma goribo, zoma gori hoibo de, ماذا أجبتم, tuáñrare ken ken juab ól dil tuáñrar koume? قالوا لا علم لنا. Ó Allah, añárare ki juab dil añára hoi no fari. Añára hoi no fari hon mani? Allaye to hoi fare. Ó Allah, tuñí hoó na, tuñí hoi faro de. إنك أنت علام الغيوب. Allamul guyub, gaibor alem hon na? Allah. إذ قال الله, Allah tabaraka wa taala hoódde, يا عيسى ابن مريم, ó Isa ibne Maryam. Hozorot Isa aláihis salamor kissá yá zekkán hára zali giyé, malec, lianno age kissá óla alok gorí hoó zai. Isa aláihis salamor kissá kamil, Maryam aláihas salamor kissá kamil, córiyot lage dolil, manúic ibáre dóri dekó, yehón dóri fare, hola mari do, daine fare fare. يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. Ya Isa, añí tuáñre ki niyamot dilam, e niyamot yad goró né. Tuáñr maáre ki niyamot di, niyamot yad goró na. إذ أيدتك بروح القدس. Añí tuáñre modot di, tuáñr maáre modot goríbolla Jibril aláihis salamore di. تكلم الناس في المهد وكهلا. Dhulone tekkil diyaiyó Allar ikká dawot di. Hóccar zobanot Allar ikká dawot di. Burar zobanot Allar ikká dawot di. Toban, dhulone tekkil de dawot dir mani zeéñtte niki dhulonor mazé maittíl, yíaye Allar ikká dawot dir. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Ya Isa, añí tuáñre din cíkaiyí, Taurat cíkaiyí, hikmot cíkaiyí, Injil cíkaiyí. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير. Moóina meçile Hozorot Isa aláihis salame faikor cokol banaitó, فتنفخ, fú dile, فتكون طيرا بإذني, uri zaito goi ba, manúic ammuk ói zaito. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. Akmah, ibá loi a'ma loi forok. A'ma hoóde ze duniyair mazé suk loiyaré aiccé, baade bout bosór baade Allar hókum ibá añdá ói giyói. Ibáre hoóde a'ma. Akmah hoóde ibá maar feçottú táite loi dide añdá, suge no deké. Isa aláihis salame fusíl óile suk gom ói zagói, suge deké. Ya Allah, ki keramot dil Allah. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. Sul nái de talu fura. Matá zai fusíl óile Allar amor sul aái zagói. وإذ تخرج الموتى بإذني. Mora ókkolore uçí zagói, Allar amor loi hoilé uçí zagói. Hozorot Nuh aláihis salamor fuar hañsé zai. Meçi hodún, zora meçi. Hozorot Isa aláihis salame hoódde maincóre, meçi ín har meçi hoói faroné, maincé hoódde hoói no fari. Hoódde ín Hozorot Nuh aláihis salamor fuar meçi. Hoódde keéngorí? Tóile hoódde hondilla, Allar amor loiyaré, ó Hozorot Sam, Nuh aláihis salamor fua, uçí zagói. Héen hoiyóre saádde meçi ínottú manúic boni uçíyaré boói giyói, sul duf, dóla duf sul. Tóile Hozorot Isa aláihis salame sual gorédde, endilla mazé moijjó de niki tui? Hoódde no. Te moijjó de hondilla? Hoódde hoccá añí, ful hoccá. Bosór dur, 600 bosór. Aijjó hoccá jawan. Te sul ká fagi giyói? Hoódde uiththó hoiyóre kiyamot buli táariyóre kiyamotor sinta ekkore sul fagi giyói de. Lekin añí mori diyé añár sul hala. Tóile Hozorot Isa aláihis salamore hozzone hoódde, górot loi zai hána hábaigói dawot di. Nuh aláihis salamor fua. Tóile hoódde, manúic ibálla rizik nái, tuáñra hána hoódde hábaiba. Manúic ibár rizik fura giyói. Tóile yar baade hoódde age zeén táikkil héndilla ói zagói, zora meçi ói giyói. Kudurot ín, keramot ín diyé hone? Allah tabaraka wa taala. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات. Kafif, kofo. Lekin joma goille baaz maincé hoóde akiffa. Akiffa mani ki hoó zano né? Hoóde Allah, نحن عندنا مدرسين أكفاء. Tarif goródde tiya. Akiffa mani beggún añdá ól. Akfa mani beggún habil ól. Dekkóne kaf. Bana sukun dile habil. Zodi kesra dile akiffa beggún añdá ól. Hoódde ya Isa, Bani Israile tuáñre, Yahudi ókkole tuáñre maitto aile, ítara añí añdá gorí félai, tuáñre no dekíbolla. E niyamot tuáñre añí no di né. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Kafer ókkole hoóde, "Ó Allah, ibá dhoóñr jadugor. Ki moóina meçittú hoitor banai féla. Mora manúic fozon zinda gorí féla. Añdá manúic fozonore suke deké de héndilla gorí féla. Tale fura manúic fozonore sul tul de féla. Bolke aró hondilla, hítarare hoóde tuáñra góror mazé aijja, Kura rainde, eddók rainde, masalan, kura zobanar hotá loi hoóidde añí. Eddók rainde ar eddók golai di. Ya Isa, tuñí ki hoódde zaisó na? وأنبئكم بما تأكلون, zin háiba, وما تدخرون في بيوتكم, háillalla ki golai riba, ín edde hoiyum. Górot zai fusár loi barabor héndilla. Héçe ezzone aiyóre hoódde Habil kuwalai. Aijja kura rainle eddók rana fore né? Misal hoódde añí kura boli, ibá hána hoiyé. Hána eddók rana ar eddók hálla golai dito háillalla. Bouwe hoódde ín ki hoó tuñí, tuáñre hoiyé hone ín? Ín tuáñre hone hoiyé? Hoódde ín loi añáre Isaye fol gorí félaibó. Ya Allah, tui jadugor no hoilé ki hoibi ela? Zedde niki bútore iman nai, iman tákile na biccác zaibo, iman no tákile jadugor no hoibo né? Ó bái, ehón hálot héndilla. Honó uggwá manúic añáttu háitte né, hízar añí ekkuwar asmanor tara banai félaiyi. Añáttu no háçe né, zominor nara banai félaiyi. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Allah tabaraka wa taala ye hoódde, ó hawariyin ól, hawariyin zin niki Isa aláihis salamor fúañti kinara dekki. أن آمنوا بي وبرسولي, tuáñra sóiyi iman ano, añár nobiré biccác zo. Tará hoódde beggúne, بأننا مسلمون, añára beggún musolman ól. Musolman hoi bade ki gorós? إذ قال الحواريون, e hawariyin ókkole hoódde, يا عيسى ابن مريم, ó Isa aláihis salam. Yián awwal biyadobi. Kiyólla? Ítara duwán hoón accíl de, ó Allar nobi, يا روح الله، يا رسول الله, yián hoón accíl. Lekin en no hoó, nobiré nam dóri maton, yián adobor hélaf. Billa, tui uggwá manúic murobbi mikká manúic óile modorasar mudir ibáre ustad mudir hoó de no ni? Ustad mudir ibáre nam dóri mataile ustad mudir ottu keén laibo? Ehón direct hoódde, إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم, ó Isa. Isa hoi bade aró ki hoór? هل يستطيع ربك, tuáñr Allaye endilla ekkán ham faribó né? Añárar Allah buli kiyólla no hoó? Ítara estór age musolman buli hoiyé no? Taráttu keén hoón accíl? Añárar Allaye endilla ekkán ham gorí faribó né, hoón no accíl né? Héen no hoó. هل يستطيع ربك, tuáñr Allaye, tuáñr Robe, tuáñr Háleke endilla ekkán ham gorí faribó né? Hondilla? أن ينزل علينا مائدة من السماء. Asmanottú ekkán sufra nazil gorí dibálla. Ebbe sufra fúrai giyé de tuáñrattú. قلوب مريضة. أن ينزل علينا مائدة من السماء. Tóile Hozorot Isa aláihis salam loi, Hozorot Musa aláihis salam loi ekkána kiyas goró ehón. Baáz maincé hoó de Musa aláihis salam bicí gorom deikkíl. E Boni Israil loi héndilla gorom deikkíl de hétolla, héndilla behás sual no goré. Isa aláihis salam zettó niki ekkán thánda mikká óiye, edde matá uore uçí gúri to sare. Koum ibá héndilla de. Añára ehón héndilla ói giyé goi no hoi fari. Añárar koum Banu Arkan, doro óile dure táki, cíde óile keén hoitám hoi no fari. Ítara hoódde Isa aláihis salamoré, هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Faribó né tuáñr Allaye? Isa aláihis salam guccá ói giyé. Guccá ói ki juab diyé? قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Ó koum ól, tuáñrar bútore zodi iman asé de óile, Allah tabaraka wa taalare dhorai zo. Iman asé de óile Allare dhoro. اتقوا الله, Allare dhoro. Hone dhoraibo de? إن كنتم مؤمنين. Zodi tuáñrar bútore iman asé de óile, iman asé de buli kiyólla hoór? Ítara rasta zagottú واشهد بأننا مسلمون no hoó? Tuñí gobá táko, añára musolman no hoó? Hétolla hoódde. Lekin ítara ki juab diyé? قالوا نريد أن نأكل منها. Ya Isa, añára Allah tabaraka wa taalattú sufra magidde, háiballa arzu lagedde. وتطمئن قلوبنا. Añárar kolob itminan óibolla. ونعلم أن قد صدقتنا. Añárattú biccác aiyé fán, ó Isa, tuñí ze hotágin hoóila, hásá hotá hoóila. ونكون عليها من الشاهدين. Añára tuñí hásá de yián gobá dibálla. Tóile Isa alaihissalamore sairó motto zettó niki hoór. Isaye ki hoiyé? قال عيسى ابن مريم. Isa alaihissalame dua magiyaré Allare hoódde, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Ó Allah re Allah, tuñí añárar hañsé ekkán asmanottú sufra nazil gorí do na. Hondilla sufra? تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Ó Allah, sufra zettó niki bicáiya óibo, agor manúic ól ziíne niki háito aibó, hítara hondilla faibó? Gorom ó faibó, hár ciz furaiya kamil ó faibó no? Toi fisóttu aibó de ítara yó una no fafan, thánda yó no fafan. Ó Allah, ahérittu aibó de íte, óila háiye de íte zendilla moza faiye, zendilla gorom faiye, zendilla cisól beggúlun faiye, ahérittu yó héndilla fafan. Iín ajib ciz óibo jonnotor dilla. Kura háiye óiye dó kiba moto zura loi felon. Lekin magedde hone? Allar nobi. قال عيسى ابن مريم. Isa alaihissalame hoódde, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Ó Allah, añárar hañsé ekkán asmanottú tuñí sufra nazil goró. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Foóilar íte yó kúcir sáte hái fare fán, furafuri cisól beggúlun fafan, moza yó fafan, gorom ó fafan, fisóttu ahérittu aibó de, híte yó héndilla borabori fafan. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. Ó Allah, tuñí ekkán kudurot dehó na. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Ó Allah, tuñí añáráre rizik do. Ó Allah, tuñí bála rizik doinna. Tuáñttun añára bála doinna nái, rizikore tuáñttun añára bála gorí di faribó de endilla honókiye nái. Ibá rizikor dua. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Tóile Allah juab der. قال الله إني منزلها عليكم. Ó Isa, añí sufra nazil goríyum, tuñí zettó niki maiggó. Lekin añáttu corot asé. فمن يكفر بعد منكم. Añí sufra nazil gorónor baade honó uggwá maincé zodi beimani gorédde óile, kufuri gorédde óile, bewafai gorédde óile, فمن يكفر بعد منكم. Zodi sufra nazil gorí baade yó hodún manúic bigiri giyé óile, فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Añí endilla sáza diyum de, ze sáza niki age honókiyóre no diyé, héndilla sáza diyum. Toi nazil óiye Isa alaihissalame hoiyé dé, honókiye entú górot no loi zaiba, honókiye sur gorí loi no félaiba, honókiye ar dinolla rakí no diba, fottí din zubure nazil óibo, iyót háito aiba. Eçe rakí diya no foré. Toi hítara hom gorí félaiban hoói ze aiyé de háñte bóri bóri loi zagói. Melat zai fán ói zagói, añára eçe hodún manúic melat zaile egenar mela óuk, zar mela óuk, bóri ar hodún liyari. Uti melat dawot diyé de besara córomot fori zagói, maincóre hána hábai no fari ari. Íte hoó de añára edún hána giyé hoçé, eçe telor thon, tel to dháli félaiye, tobbak hono asé né eçe? Incállah tobbak nái de noni? Nái de óile hoi farim, guccá no óibo. Tobbak tákile hoi farim. Tel to dháli félaiye, thon ibá félai no de. Héçe guccá bóri ar cúndor gorí ere naçi di. Aw bát bóri naçi di. Ar hozzone héndilla goré. Góror maincé foriyai loi zaibar age góror maincé loi zaibo. Tóile ó bái, enol e Boni Israil héndilla bóra cúru. Tóile Allah ki gorí félaiye? Zeén hoiyé añí tarare azab diyum, beggúnore fusí félaiye, cóor de bazar banai félaiye beggúnore. Kiyólla? Allar amoror hélaf goijjé. Zedúne endilla goijjé, hédun beggúnore cóor de bazar banai félaiye. Yar bade hoódde Allaye, وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Tuáñra ayat ibá tofsirot zaibar age ekkán sual de, honnán? Añárar bútore ehón hodún manúic mazlumin, wallah. Mazlumin mani hodún manúic zibá honó hákot nái, bákot nái, morisot nái. Maincé fottí din ki hoó? Folanaye keén keén gorér hoi zane né? Folana añárar muhálif, folanaye añárar loi hoziya gorér, folanaye añárare gail der, folanaye añárar bonnai gorér. E folanaye kessú hoi no fare. Hín maincé banaiyóre hoódde hán nasún. Toi tuáñr uore ze honó uggwá maincé endilla elzam, tuñí no goró de endilla elzam hodún dile, elzam inor elaj ki? Nizam mari, ego Allar hawala gorí. Yián de elaj. Tuñí no goró de hotár tuáñre elzam dile, endilla elzam dile, hoziya dito zaile, musibot aró dhoóñr óibo. Toi tuñí zodi eén hoó de óile, ó bái, añí ki goijjí de? Añár uore ki eto dhoilla elzam? Tóile tuñí ki goijjó? Tuáñr uore ki elzam diyé? Yián emmika tákok. Hozorot Isa alaihissalame ki goijjé? Isar uore ki elzam diyé? Yián fúni. وإذ قال الله, Allaye sual gorédde Isa alaihissalamore, يا عيسى ابن مريم, ó Isa, yián juab do. Kiyór juab? أأنت قلت للناس, tuñí maincóre endilla hoiyó né ki? Yián no hoiyé Isa alaihissalam. Lekin maincé hoódde, ó Allah, añáre Isaye hoiyé de. Ar gura guri bele ki hoó de? اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Eén hoiyó né ki, ya Isa? Allare ebadot no goijjó, Allare sóida no goijjó, añáre de añár maare Húda mano. Eén honó hoiyó né ki, ya Isa? Hottór elzam dilo Isa alaihissalamore. Elzam dedde no Isa alaihissalame ki hoiyé buli? Isa alaihissalame Húda dawa goijjé buli. Isa alaihissalame hoódde, more de mor maare ebadot goró, sóida goró, tói Allare ar gorá no foribó. نعوذ بالله من ذلك. Ettór elzam tuáñre diyé né aijjó? No di. Toi tuñí honó Isar dilla bála ham gorí faijjó né, no bauja ham gorí faijjó né, yá yó no faro, tóile cói kene faittá? Isa alaihissalamore elzam dedde, enne Isa alaihissalame hoódde, Allare ebadot gorá no foribó, yóhon añárare goró. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Eén honó hoiyó né ki, ya Isa? Allah, Isa alaihissalamore sual goille ki juab dibo? قال سبحانك. Ó Allah, tuáñr azmot barók. Ó Allah, añí no hoiyí, baille de, baille de, eén goijjé no. Ya Allah, akhlaqul anbiya. Ettó sual Allaye gorédde. Honó guccá óiye né Isa? Honó Allare eén hoiyé né, ó Allah, e sual more goródde. Ítarare ká no goró? More ká goró? Mui to kessú hoi no farom. Eén honó hoiyé né? Akhlaqul anbiya. Ki hoór? قال سبحانك, ó Allah, tuáñr azmot barók, ya Allah. قال سبحانك. Ó Allah, tuáñr azmot borak. Aññí de añár maye, ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Ó Allah, añára keéngorí hoiyúm? Ó Allah, añára keéngorí héndilla goijjúm? إن كنت قلته فقد علمته. Ó Allah, zodi aññí hoiyí de óile tuñí hámaha zaniba. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Ó Allah, añár dilot ki asé de tuñí hoi faro, tuáñr dilor modde ki asé de yián aññí hoi no fari. Tuáñr bútore ki asé de yián aññí hoi no fari, lekin añár bútore ki asé de yián tuñí hoi faro. إنك أنت علام الغيوب. Tuñí gaibor alem, ya Allah, lekin aññí ki hoiyí de yián tuñí añáttu fúno, ya Allah. ما قلت لهم. Ibáre hoó de adabul munazara. Munazarator mazé tuáñra honó uggwá maincé bisarot bógere, fari de fari hoór. Beggún eri de félo. Ekkán dóri yiánor juab diba na. Asas ekkán dóri yiánor juab diba. Beggúnor ekkán ekkán juab dile fozorotor mazé bisar no furaibo. Tóile Isa aláihis salame juab de de, ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. Ó Allah, mui ítarare kessú no hom, sirif yián hoiyóm de, honnán, tuñí ziyán niki amor goijjó. Ó Allah, tuñí ziyán amor goijjó yián hoiyóm de, hondilla, أن اعبدوا الله. Allah tabaraka wa taalar ebadot goró. Allah añáro Rob, añáro Hálek, tuáñraró Hálek. وكنت عليهم شهيدا. Ó Allah, aññí tarár uore házeró táikkilám, nazeró táikkilám, gobáiyo táikkilám. ما دمت فيهم. Tarár fúañti zetodin táikkilám, etodin aññí tarár gobá táikkilám. فلما توفيتني. Tuñí zeéñtte niki añár foran loi félaiyó, añáre tuli félaiyó, كنت أنت الرقيب عليهم. Ó Allah, aññí tará keén keén hoddin hoói no fari. Ó Allah, tuñí hoói faro. وأنت على كل شيء شهيد. Ó Allah, hár cisor gobá tuñí. Uggwá maincé tuáñr uore endilla elzam diyé, notija hondilla? Ó Allah, itarare hádai do, en no hoiyum añára. Lekin Isa aláihis salame keén hoór? إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ó Allah, aññí do añáre ebadot goríbolla no hoói, tará zeéñtte niki fáçaiya hotá bana uçe hotá neelaiyé. Ó Allah, tuñí zodi tarare azab doódde óile, hín tuáñr bonda ókkol. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ó Allah, tuáñr bonda ókkol. وإن تغفر لهم, maf gorí doódde óile, فإنك أنت العزيز الحكيم. Ó Allah, maf gorí doódde óile, yián tuáñr ektiyar. Tuñí Allah hikmot wala Allah, tuñí Allah kuwwot wala Allah. Maf gorí doódde óile, yián tuáñr ektiyar. Añára hoilé Allah abede maf no goríba. Ettó gail diyé de añáre. Tóile Allah ye juab der. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Aijja kiyamotor din yián hondilla din, háñsa manúic ól basi faribó de, háñsa baade honó misá basi no faribó. Háñsa yí baade dibo de din, kiyamotor din buzíba. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Háñsa manúic ókkololla Allah tabaraka wa taala ye jonnotot raikké de nahár ól jari ó de endilla jonnot ól. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah tabaraka wa taala tarár uore razi. Hítara yó Allah tabaraka wa taalar uore razi. Jonnotor modde cánti. Allah tabaraka wa taala hár ciz goitté sailé fori fare. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalar kudrot asé de Allah. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن. Asmanor mulk hár? Allah tabaraka wa taalar. Zobinor baccá hár? Allah tabaraka wa taalar. Tóile asmanor goba, zobinor goba honnúa? Allah tabaraka wa taala. Tóile alhamdulillah, aziya sura Maidattú furailam. Ziyán niki Mosjid Sulaiman Khayyat asé, yían aiyédde cónibare no, ó cónibare, yáni aiyédde cónibar ibá, cútker háfta hon hoçé hoçé zagói hísab nái. Etolla aiyédde háftar mazé cútki Allaye toufik dile incáallah, Suratul An'am, sura ibár ki fozilot, cúru lóti aiyédde háftar mazé no, ó cónibare Sulaiman Khayator mazé Bolodiya farat. Tóile uggwá báiye sual gorédde, hoódde buicbare nok haçón jaiz no, oinno din nok haçón jaiz. Nok haçón ekkán añáre diyó, buicbare aññí haçiyum. Jaiz no de no haçó. Dec. Hoódde uggwá manúic góror mazé nomás foré, mosjidor mazé abedan no foré. Manúic ibá honó biyaram nái. Manúic ibáttu hámaha mosjidor mazé a foribó. Honó biyaram sára mosjidor mazé héndilla fori adot banai félai dile góror mazé, ibár nomás kobul no óibo. Kiyólla? Hámaha mosjidor mazé morotfua biyaram nái dile hámaha mosjidor mazé a foribó. Atikka atikka góror mazé gúm zaiyói, honó hálot óiye, atikka atikka malic. Lekin ala tul adot, mosjidor mazé no foron, góror mazé foron, la, manúic ibáttu nomás kobul no óibo. Uggwá maincé moribar októr mazé Allattú toba magile kobul óibo né? Tóile ehón mago na toba. Moribar októr mazé toba kobul no óibo zodi foran thuça lari óda giyé dóri. Gargarar októr mazé Allah tabaraka wa taala toba kobul no goríbo. Ehón Allah tabaraka wa taala toba kobul goríbo. Hatta moribar agottú honó uggwá maincé toba goijjé, híte moribó de hoóni fare foran eddúr no aiyé. Dóro uggwá manúic garit, híte toba goré, "Ó Allah, tuñí añáre maf gorí do." Gari solari, sola solari tara, "Ó Allah, tuñí añáre maf gorí do, añí toba gorí," hoór atikka cakka façi giyé, naddi giyé, direct mori giyé. Ó toba kobul óibo né? Naam, toba kobul óibo. Thuça lari ummá foran no aiyé. Íte bicána mazé lamba ói fori no táke. Tóile íte ehón toba goijjé de? Na, íba ehón toba goijjé, lekin íba hoói no faribo moribó de yián. Sujud sahwi ibá bicí macákil, hás gorí añárar koumor bútore. Kiyólla buli hoilé, sujud sahwi ibá tin dhoilla torika, sohu soidar. Ek dhoilla torika de, duwá soidat zaiyóre, salam firabar age duwá soidat zai, baade salam firai felo. Arek dhoilla torika de, attahiyatu fori felaiyóre, foila fori felai, salam firaiyóre, ar moto cúru goró. Ibá dui dhoilla torika. Arek dhoilla torika de, nomazor modde bec óile hom óile. Bec hom mani, dóro manúic uggwá adá attahiyatu zibá niki asé, jalsa zibá niki asé, dui rakát bade boiye, híba no boiye. Tóile manúic ibá ehón nomaz hom goijjé naki bec goijjé? Keén hoó? Hom gorí félaiye de, nagis. Tui de sohu soida hoto dibo, salam firai bade dibo. Toi ar zone nomazor modde zaid goijjé, sair rakát nomazore fañs rakát gorí félaiye. Íte hoto goríbo, de age soida zai duwá, bade salam firaibo. Toi zaid nagis maincóre hañze fela. Hétolla no hañze fán. Hoóde zon hoóde bade mui hañze giyum boi, tui añáre hañze felaiyó, muktasar uggwá juwab tuáñre. Muktasar juwab óilde salam firaibar age dui rakát, duwá soidat zai, bade salam firai felon. Halas, ibá muktasar. Ibá fare né? Naam, biiznillah fare. Sawa zaid ók, au nagis ók, ibá muktasar juwab. Tullabul ilm olla no ibá, awam bái ain añárattú asé de bái ain olla. Leno tullab ilm be tarkiz gorí, talib ilme tarkiz gorí faribo. Lekin awam bái ain hañzi zaiboi. Tóile no hañzo fán. Tóile attahiyyatu fori, durud corif fori felai, salam firaibar age to duwa sóide zai, baade salam firai felaiba, incállah tuáñr nomaz sóiyi. Uggwá maincé ekena guccí rictadari haçi felaiyé, manúic ibáye Allah tabaraka wa taalar rahámot haçi felaiyé. Tuáñttu Allar loi gom óito mone hoddé óile, rahámot yián milaito mone hoddé óile, tuáñr rictadari loi gom ói zagói tuñí. Hoddé bafolla bóli no zadi. Bafe hoddé sasar górot no zais, mor górot no zais. Tó tui en haddaf ka, zaile tó tui hámaká aiyér gom gof mari diya fore niki ar? Ruh, hoka forer. Bafe hoddé no zais. Abcir. Ó no zaiyum. Baf loi hoijja óiye de lari. Tó tui zas na, zaiyóre abi añí zai, edún beggúne diya ká forer. Hín no hobi diri. Mor górot no zais. Óde mor loi gom tak. Tóile en bafor amoror hélaf no ni? Amoror hélaf no. Kiyamotor din tuáñre tuáñr bafe bukot loibo kúci óiyore. Ó fut, en far far gunar far uore asé de, en tui añáre basai loiyos. Ó fut, en ken bála ham goijjós hoibo. Yián bála ham. Hétolla bafe mana goríle, no farot dóile baforor taarif ín beggún, fúçar san ín beggún dibar honó corot no. Tuáñr ín tui zaiyóre furai felaiyó. Hon baforore nosiyot gorí farot dóile bála. Ar honó uggwá maincór ade nosiyot gorí farot dóile bála. Yar baade boccaiyó, yíanor mazé daiman boccaiyó. Boc mani, zodi añár maa ar bafottún nara dhoóñr dóile, bocót. Honó mari saf loiyóre no, tuáñr mari saf loiyóre muckil ói zaibo. Yáni añár maa, añár maattún nara dhoóñr. Lekin añár bafor boc to añár maattún nara dhoóñr. Tóile yían no saiyó. Boc hakiki yían saiyó. Hakiki boc zodi ar añár maar boc añár bafottún nara dhoóñr dóile, añár bafore norom óibolla hoiyum. Hakiki boc zodi ar añár bafor dhoóñr dóile, añár maare hoiyum norom óibolla. Cóñço ba norom ó. Kiyólla? Cóñço zaga ziyót ziyót, dhoóñr ziyót ziyót no añçe. Hétolla cóñço óile ziyót ziyót soli zagói manúic íba, ziyót ziyót añçi zagói. Bafore nosiyot gorá hámaká foribó. Bafore nosiyot gorí fare de hone, bafe har hotá fúne. Góror mazé mujarrab ciz de, maye fúne de morotfuaindor hotá, bafe fúne de zíaindor hotá. Tóile tuñí direct tuáñr bafore nosiyot no goijjó, tuñí mana no faribá. Tuáñr bóinaindore hoiyó, bóinainde nosiyot mana faribó. Kiyólla? Bafe ekkena urus tul di féla hodún. Tóile zerfuainde cóu ói za. Tóile cóu óile bafottú sat baze fet fure. Tóile norom ói zagói. Tóile tuáñre ze urus tul hokkán diyé, tóile tuñí aró hokkán diba. Tóile tók de tuñí milai diba, tuáñr loi milai dibolla aró tin sair zon laibo. Hétolla muckil. Tóile maye ekká morotfuaindólla bicí ador. Zerfua íba 24 gónta maar nozor muúntu. Tóile ador ki homi zagói. Illa horot dile íballa amot ador óibo. Morotfua íba hamot zaiyé goi, rasta neille goi, maye 24 gónta fua íbare górot no deké. Tóile górot golile nizor fua baáttu asé, "Ó fut, hána háiyos né, ó fut, ki goijjós?" Tóile fua íbar hotá fúne. Hétolla maare nosiyot gorá foille morotfuaye goríba, bafore nosiyot gorá fore de óile zerfuaye goríba. هذه قاعدة مجربة في الحياة. Mujarrab ciz yián. Hodún maincé rufar oñçi finen, yiánor hókum ki? Honikka asé de óile añáre uggwá diyo. Jazakallah khair. Hoddé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, añárar maiyafuainde fine de, rufar hotá hoiyé de no, cúnar hotá hoiyé de maiyafuaindolla. Rufar zodi honó zon gom, fal duwa no, gom sai asé de óile añáre uggwá diyo. Enne añí uggwá finiyóre asé maiyadde haftat. Hoddé duwa manúic nomaz de aijja 2 bosór ói zargói, añáttu mone hoó de ítara dunuzone matibálla. Awwalan tuñí eddin ratiya nomaz foró, nomaz foriyaré Allaré hoó, "Ó Allah, tuñí añáre estemal goró," hoó. "Ó Allah, tuñí añáre estemal goró, ítara dunuzone milai dibálla." Wallahi, tuñí notija dekíba yián. Cai mujarrab. Hodún manúic no mate, ítara ar zone matai de za. Híte no mate, híte ítara dunuzone no mate motto. Hoddé Allah, ece, añí ítara matai de za, dunuzone ar bera de, híte ezzon loi no mate. Tóile hétolla, tuñí age ratiya dui rakát nomaz fori, "Ó Allah, ítara dunuzonore añáttu milai dito mone hoór, e suwab fán añáttu hamaito mone hoór, tuñí yiánor mazé añáre estemal goró." Zai saiyó, dunúzone tuáñre istekbal goríbo. Kolobor malik Allah tabaraka wa taala. Kolobor malik tuñí yó no, añí yó no, honókiye no. Hétolla ó báiyain ól, kolob Allar átot, Allattú magiyó. Añára daiman honó cisot age nuwas fori. Ehón lojinat zair, honó hamot zair, zeçé zair, age góror modde dui rakát nuwas fori. Dui rakát nuwas fori neileyó, manúic uggúa eddin Faizer jamiar modde, jamiar modde 7 bosór age, 8 bosór age, 10 bosór age ajnobi fuain no loito. Beci duk gorí aré gola foitto. Hítar age to hoito dura di félai. Wallahi, yián wakiya kissa hoidde. Dui rakát nuwas fori aré, ó Allah, jamiar mudir ziba asé, híbar kolob tuáñr átot. Manúic íba gottú bari fail dibolla. Jamiar mudiró ham saibolla buli aré, fuainde mudir ókkole keén keén gorí goré saibolla buli neille, baáttu uggúa gorba asé. Hé tunot. Gorbar muúntu tattú mudirottú en gom kuwalaite mone hoó. Hé cómot itiyo zaiyóre foóñsise, tertib Allaye gorí diyé. Nizam mari dekké hoódde matái gom kuwalaite mone hoódde utar muúntu, gorbar muúntu. Tui yó tui ekar óiyos. Hoódde añí fonná foittám. Bos fonná foittí. Ekké de tor habor sindi. La mana lagi. Hoódde utara yó hon zaiyóre ar ziba amazil kobul asé, kobul goré de zaga asé, yiánot zaiyóre ar. Hoódde yá hínta girit sei, sehér goijjós niki? Gabal nus saa añáre telefon mari urat de. Ajnobi fuain tuáñra añáre kiyólla de feçáiyon hoiyóre, ehón tuáñra la mana ekká legi di. Allah tabaraka wa taala malik. Hétolla hár hamot ó báiyain ól, dui rakát nuwas fori aré gottú bari. Hoódde hodún báiyain de, hoódde Cék bin Usaimine hoiyé de, sul haçe de maincóre, nafeçore, duan kare en oiddo, kiyólla hítaram fuaindóre gassá mari di. Añí Cék bin Usaiminottú hoódde yián no fúni. Rahmatullahi alaihi, hoódde yián añí no fúni. Lakin, nafeçe bana gassá mari de niki? Ende sul haçi no de. Te nafeçe zodi duan honikka kere no de, sul no haçe de óile, tóile ar ki gorim? Sul añár sul hone haçim? Añár sul, ubar sul, ubar sul hone haçi dibo? Sul to abar haça forer. Tóile gassá mare de, iballa alok. Alok hotá asé, mosala iín aró dhilla. Toban eçé gassá mare de hodún. Hédin na Jidda Corifor modde uggúa maincé hoódde añáre, hoódde añárar farar modde Turki hodún ekkán giya halla agor duan kúille, eçé zai sai na, sul haçibolla ken. Ya akhi, aidi bana sul ende aidi haçibo de 40 riyal. Allah yukhallí talata sobba. Eçé mana beci beci 5 tiya. Aidi honó gassá zara lec, hoódde añára ator uore diyére haçi de, tuáñra ator uore haçi de buli, añára 40 tiya diya forer niki? Tóggo 40 tiya no diyum. Te añára to sul ín háma haça forer de ni. Zar sul ze haçi faribo né? Honódin no faribó. Ar Cék bin Usaimine yián hoiyé de añí no fúni. Wallahu alam. Hoódde dari haçor yián hukum ki? Añí Cék Saleh Al Mughamisi ttu ekkán mokta dekí. Cék Saleh Al Mughamisi awwalan bála alem, rajul alim, bála alem, hókkani alem, rajul fadil. Te Cék Salehe hoiyé de juwab yián, tuñí híbattú fusár loi de buli yián bála óito, mottú kiyá fusár lor. Lekin añáttu yián fusár loi fariba de, darir hukum hondilla, mumkin. Cék Salehe ki juwab diyé yián, híbattú fusár loi. Lekin manúic íba e wokto hálir mazé bicí bála alem, héndilla alem bicí hom. Zobano bála, zeheno bála, elómo bála, hamo bála, hotáyo bála. Añí manúic íbaré Allar waste ador gorí bála, añár honó elaka nái. Híba din añára 5 tiya no de, 10 tiya no de, honódin no siní. Lekin ana uhibbu fillah. Kiyólla? Manúic íba Kuranor tofsir goré de hétolla. Allah tabaraka wa taalar kalam maincóre buzár de mehénot gorí, hétolla lillahi uhibbu. Allar waste ador gorí de manúic íbaré. Tóile hétolla tuñí yián íbattú fusár loi saiyó. Lakin dari haçon añí hoi fari de jaiz no, haram. Kiyólla? Dari hámaha raká foribó de yián. Rosul sallallahu alaihi wasallame amor goijjé de hétolla. Hoóde sul haçe de nafeçe óile gassá tassá mari dile inor honó guná óibo né? Tóile awwalan nafeçor mosala yiánot añí cékottú fúinni de, ala cékottú fúinni de, híbaye mana no goré de yián. Uggúa maincóre aijja mo sual goré de, hoóde añí halla agor duanot ham gorí, añí kofilor duanot ham gorí bil ujra. Yáni añáre beson de, añí ham yián no gorim hoilé añí, añáttu hámaha gorá foribó. Tóile añáre bere dari haçi félai de hoó. Ya cék, añáttu yián keén óibo? Hoó de tui yián buzái dis. Yián cis háram. Toóu haçi de hoiyé de óile yián tuáñr uore honó kessú no óibo. Tóile yián nafsal kalam. Gassa marar imanor. Tóile zodi ehón ar beci hoó, ehón to gassa mare dibar baade hoto dhilla nifiya diye, hoto dhilla bokkák de, hoto dhilla ruz buhárir giyadda di félai eçe, keén keén goitté mone hoór hoi no fari. Tóile ehón aró beci ói zargói, Allah tabaraka wa taala maf gorok. Hoó de maiyafuaindor sul haçan hondilla, maiyafuaindor sul haça hondilla hoilé yián dhoóñr hojjat goli imboi. Taban hodún cis asé de zouq am. Zouq am mani añárar uggwá adot. Suge dekíle cúndor no lage, hane fúnile fosón no lage, mahól edilla. To mahól loiyaré, córiyot loiyaré, hétolla hojja beci. Walakin mukhtasaran, zodi honó uggwá maiyafua, híbar zamai razi de óile, báiye razi de óile, maa razi de óile, sul hom gorón, dhuwa fán gorón, córiyote yián inkar no goré, córiyote yián háram buli no hoó. Zamaiye hoó de óile añáttu eddúr cúndor lage de, dhuwa fán eddúr gossá na, nam córiyote maiyafualla yián inkar no goré. Lekin mahól só, góror sodor mazé maiyafuaye dhuwa fán gorí félai de óile, bafe tor añár gór endilla háram hoi félai de óile, musibot beci ói zaiboi, suwab tor azab bari ói zaiboi. Zamaiye hoór edilla, góror mazé aile bafe báiye ende kila cótta gorí félar. Baade Yohudi nam di félai kore. Ó bái, héndilla óde óile Nasara nam di félai, héndilla óde óile musibot beci ói zaiboi. Hétolla hoó de añí mosala yián no kúli. Allah toufik dile incáallah añárar ijtima aiyédde cónibar ibá cútkir mousim, ze zikká zaibo, zikká beraibo. Tóile cútkir mousim baade Sulaiman Hayator mazé Allah toufik dile incáallah yawm as-sabt ba'd al-qadim, 18 tarik. Fuaine modarasa zaibo hédin Sulaiman Hayator mazé Surat al-An'am cúru goijjum biiznillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.